Tangay khorok sapano je national parties ni leaders rok chin Tripura tongnai je ruling party o tongnai rok hai kaba je kotor kok sanai rok Angel Chakma butar jangmanti khorang ti seya boro thamai kya borok je sanai chinge disho dokol kai kimnai hinai boro thangka borok je bubagra Tripura sahangka tengko borok maya han sanai rok boro thamai kya borok bubagra Tripura ni raja hangkangkai tangai Tripura tongya hanai rok hai ka boro thamai kya borok je sanai edisi dokol khainai plus tokbukur khukti khugi kimnai rok boro thamai kya borok rok je sanai angani noganti chalokna bagui o parties no join ma khai ke hanai sanai rok kwbangma bahai kok je gosio sak power ganang nei tongnai rok tangai tini kok masapano saphaya social media rok phai chini thunai Angel Chakmanti je Uttarakhand buthar jakuni abonti masapano sanai nugya masapano react khainai nugya kaisa kainai Nagaland ni minister rok saka Shillong ni CM rok saka alka fatakin borok saito hakintu chini Tripura ni borok buthar jagai se chin Tripura ni je leader kotor ni chongjongnai rok je power ganang hanai tongnai rok borok kun saya and je bubagra no hamya hanai sanai rok tini nu khana bulan rok bubagra ni khorang banyo tini Angel Chakma je buthar jakmani bini khorang banyo pura north east kok saka plus national medias fatar hasteni borok phano se kok saka tangai obubagra khoroksa khorongti semabai tangai norok hangka khorongti semeya norok ba asuk sekrungjak norok same parties os norok majority parties os tong hangka norok tangai tini sakawo tongnai sini PM Prime Minister Narendra Modi ji hai kaba Amit Shah ji Home Minister no saharoi o case ni tiye strict action nari meyang hai kaba chung je hanjak tongo chini je face cut hai chung Nepali hinjago momo hinjago chinki hinjago Chinese hinjago mohai borok rok umti hingkang ka chung legally action nai manager kai tagi kaisa pan niyam kanun sunam rimeya chung no norok sau ADC funds directly hai hai kaba chung Delhi Kendra no sawi hai khair nai Kendra no sawi oba hai kaisa niyam ti hela do please nokli jo sai mane chongnai ba tini te kaisa sanam chungo bubagra simda Tripura sangkhana hai khaba u je aguli wo thangai candle chogai we want justice ni rally khane brok simda Tripura sangkhana norok Tripura sayada ha party jaspang khai tongthang kintu nijini Tripura san bagai to khorang dise mamblei parties batama ba nang tino parties o tongo khana nang judi te kaise parties o nang kabang ko nugu tong hangka lap nugu tong kan nang parties bar thanai but o jaga ni bising ba kisi sa borok nan nai di nijini do phano ba kisa hamjak di nin Tripura ni borok buthar jak tongi se nang Tripura borok buthar jak tongi se Tripura borok se khorang tise Shillong ni borok Guwahati ni borok se khorang tise tongo fatar Delhi Mumbai ni borok se khorang tise kok sai tongo norok Tripura borok buthar jagai Tripura ni borok bagi khorang tise meya da abo boda phali chai kebe kya je alga phali chama hai kotak bisram gonjo 500 ka ni jaga na jogo ma yadi chini amro boda phali chai kebe kya please kisi sale Tripura sa mani proof risidi kisi sale proof risidi Tripura sa mani asung koyu sekang ni siming tabak sukjora bubagra chungno tui dilui tongo bai thancha angmani pore tini ni hai salot Tripura sa phano horni barata phano oboi nogor ni himik Krishna nogor thangmano agin jarao thangka hangkai lama kasi buja kham muju tongna jotono mufti o tamongkha
tamni bagai mangkha bubagara thancha hanai tijolma bagai ang tinaro kun political kok sana phaya ang just sana phayo chin tipara sano logiri tongnai sabo en logiri therai sabo ang koyu please norok je power tongnai rok norong thani power tongo central kok sanani central kok salaya ko nai chikon samo ha niyam ke hasna meri chi disungno ang bo thanai 20 bosor romo yang Bangalore tonga ang onek kichu hunjago obai kun din ke region nim para boro bani ni nok boro Nepalo dahan sungjamani but have na face khai phayo joto broga kong na face khai mia ang konyamu sungo je kok koto cycle nai rono please norong ni sago khomota tongo norong ni kok kendra bo choliu norok chungno a solution kisari re phashiri development hai ka lekha poran kok to salliya noro but happen please oma hai issues je chikon issues to serious issues butha jagmaro racism khaijak maro moni tikaisa niyam kanon sonam ro phashiri jeng tibra sarok tirbrao to kuno rozgar maliya awon boge jeng bairao thang samung khainya nango jeng bairao thang samung khai kyang ka ma hai problem rok face no khai ba hai problem ba cherna boge norok sono kisa chupa jadi tipara sa dofani bagai kisi sa tipara sa dofani bagai samung khaji ega ba tirprani bagai ki samung khaji hambai